Mae'r sefyllfa presennol oherwydd Covid ac y cyfyngiadau sy'n dod efo hynna wedi wneud hi'n ofnadwy anodd i bobl allu gadael y tŷ, gallu gweld eu teulu, ac mae'n anodd cadw cysylltiad hir dymor efo bobl, felly ella bod bobl wedi colli cysylltiad efo ffrindiau fyswn nhw weld fel arfer. Mae'r cynllun Pwyso neu Pwyso i Siarad yn gynllun rhwng Lywodraeth Gwynedd a Lywodraeth Môn, a dyn ni'n gweithio ar y cyd efo Cymru, y Môn ag Adra yng Ngwynedd. Be ydy'r system ydy cyfle i unigolion sydd heb gael lawer o gysylltiad oherwydd cyfyngiadau Covid neu bobl sy'n byw ar ben eu hunain, i allu cyfarfod bobl newydd mewn ffordd ddiogel heb hyd yn oed gorfod gadael y tŷ. Be ydy'r dechnoleg ydy app ar ffôn neu botwm yn y cartre, a maen nhw'n gallu pwyso hwnnw, a wedyn mae'r rhwydwaith yn cysylltu nhw efo unrhyw unigolyn arall sydd ar y rhwydwaith. Da ni'n gobeithio cael 20 o bobl y Môn ac 20 yng Ngwynedd, a jyst mae'n ffordd da o bobl gallu cyfarfod bobl newydd mewn amser sydd rili reit anodd i wneud hynny. Pan nath Menter Môn cysylltu i gofyn os oes Cymru Gwynedd y Môn efo diddordeb yn cymryd rhan yn cynllun Pwyso i Siarad, oeddwn ni bendant yn awyddus iawn i gymryd rhan. Da ni wedi bod ers tro hir yn cefnogi gymaint o bobl dros 50 yng Ngwynedd y Môn i cadw mewn cysylltiad efo'i gilydd, a heneiddio yn dda, ac o'n i'n meddwl bod hwn yn gyfle gwych. Yn enwedig ers y pandemig mewn ffordd i gadw bobl mewn cysylltiad. Da ni wedi arfer efo cynnal digwyddiadau yma yn Bonewydd ac mewn gymaint o leoliadau gwahanol, ac yn amlwg ar y funud mae lot mwy o bethau'n digwydd adra a ddim gymaint o gyfleoedd, felly mae'n swnio eitha cyfle gwych i gadw bobl mewn cysylltiad. Nath o ddiddori fi oherwydd bod elfen o'r gwaith dwi'n gweithio o ddydd i ddydd ydy gyda pobl bregus, pobl oedrannus. Mae'r pandemig wedi cael effaith sylweddol ar y canran yma o bobl sy'n byw yn y stoc ni. Mae unigrwydd yn issue mawr. Does yn ffordd iddyn nhw gymdeithasu yn y manna cymunedol ni fatha oedd cyn y pandemig, sy'n golygu bod rhaid ni feddwl am syniadau gwahanol i trio taclo'r issue yma. Felly un peth ond yn rili apelio iddyn ni ar gyfer y prosiect yma oedd pa mor hawdd ydi o i bobl gallu gwneud cysylltiadau gyda pobl newydd o'i cartrefi nhw eu hunain, a beth sy'n gysur hefyd ydy fydden nhw'n gwneud cysylltiadau efo pobl o Gwynedd y Môn, felly pobl sy'n lleol iddyn nhw ac eich fydd efo yr un diddordebau neu eich pobl sy'n nhw byth wedi cyfarfod fel arall. Felly ffordd mae'r dechnoleg yn gweithio ydy fydd unigolyn yn pwyso botwm, a mae hynna wedyn yn cychwyn y broses o gysylltu. Wedyn mae'r galwad yn mynd allan a cysylltu bawb arall sydd ar y rhwydwaith, a gobeithio wedyn bod yna rywun pen arall hefyd ffansi sgwrs rwy'n adeg, a dyna ni. Fydd y cynllun yma yn gynllun peilot 6 mis a'i gychwyn ar ddiwedd mis Tachwedd, a da ni'n gobeithio bod hwn yn gyfle i ni arbrofi i weld pa mor syml ydy'r dechnoleg i ddefnyddio, ac i weld os ydy o'n gwneud gwahaniaeth i'r unigolion yma sy'n defnyddio fo. Da ni'n gobeithio os ydy o'n llwyddiannus wedyn gallu gynnig o hyd yn oed fwy o unigolion, a jyst wneud siŵr bod ni yn gallu dod dros yr her o unigrwydd sydd yn gwynebu lot o bobl yn enwedig ar hyn o bryd.